È pieno però. Questo è sostanza. Questo è il marsupio classico. Qualcosa abbiamo trovato, dai.